Mauna ni atong utan, guys. Atong utan, gabi, kalabasa, talong, galay, agbati, o tukog banog. Ug sa gitawag og tugabang, then kamunggay. Maura na siya, guys. Di lang ko musagol og okra. Sa una batan-on pa ko, kusog ka okra. Karong tiguang na ta, agoy. Di na ko. Okay na ning alagbati, tugabang. Kuan na siya, makalapot na. Maura ito, guys. Maniud to na ta, guys. Dara akong utan lawoy, guys. Kuan kamot. Then among sudan, guys, maura na siya. Ano meron? Dodong meron. Ano po sa Asia? Nakauntay, guys, oh. Talamis sa akong utan. Then ginamos. Alang kayo. Nita sa deh. Mais pares guys, lamia eh. Nakak. Ginamos guys, oh. Di madag kutsara magkinamot ah. Thank you. Salamat sa pagdanaw.